Halo teman-teman, welcome back to Halo teman-teman, ketemu lagi sama aku Pierre di channel Pierre Kenzi Family. Hari ini aku mau unboxing ini paket. Apaan ya dalamnya? Ayo kita buka yuk sama-sama. Gimana ya bukanya? Sini kayaknya. Aduh. Sedikit lagi kayaknya udah. Tuh. Oh. Ini dia. Iya. Wow. Iya. Besar. Iya. Iya. Buka dulu itunya. Wow. Apaan ya dalam yang ini? Iya. Oke, udah dibuka. Sekarang buka ininya. Iya. Wow. Wow, apaan ya ini teman-teman? Ternyata di dalam paketnya figur Ultraman. Ayo kita lihat yuk dalam-dalamnya satu-satu. Dibuka. Aku buka yang mana dulu ya teman-teman? Aku kayaknya mau buka yang ini dulu deh. Ayo, mana ya? Satu. Iya. Kayaknya ininya harus. Tuh dia. Ayo, wah. Wow, keren ya kan teman-teman? Yang ini figurnya. Ini warnanya hitam dan silver sama biru. Ayo buka yang ini sekarang. Kayaknya dari sini deh. Aduh, harus pakai tangan nih kayaknya. Iya. Oke, ternyata harus disini doang. Halo, Ultraman. Nah, yang ini warnanya merah, silver sama biru. Sekarang ayo buka yang ini. Ya. Oke, tinggal digunting sekarang. Ya. Oke. Ini dia Ultraman yang ini warna putih, ungu sama gold. Wow. Sekarang yang terakhir. Ayo buka yang ini. Oke, tinggal digunting doang untungnya. Kalau yang ini. Oke. Sekarang tinggal dibuka. Ya. Aduh, kalau yang ini Ultraman-nya warna hitam, silver sama gold. Nah, ini ya. Tunggu. Ini dia semua figur Ultraman-nya aku, teman-teman. Nah, ini dia Ultraman-nya yang aku unboxing. Ayo nih. Hai, waduh. Oke, 1, 2, 3 aduk. Kayaknya yang ini baru deh. 1, 2, 3 aduk. Aduk. Yang ini menang. Menang. Kamu suka yang mana teman-teman? Aku sukanya yang ini. Karena aku suka warna biru sama hijau. Kalau yang ini ada yang biru-birunya tuh. Kalau kamu suka yang mana? Kalau kamu suka yang ini atau yang ini? Aku mau mainin dulu ya teman-teman. Ketemu lagi di video selanjutnya ya. Bye-bye.
Iya. Aduh, langsung 2. Iya. Yang ini menang lagi. Hey, aku menang. Don't forget to like, subscribe, and hit the bell.